Maputrang ba na yung kada ko. Napalo, kamu kurante na to. Tadi ay ganyan. Karung bobot. Sibay nun. Im dong no. Ayan. Kuha ka tem no. Tulong ya. Tulong ya ju. Tadi ni ko ni tadi. Wala mo ilong. Bagi kan nga baway dulu. Yung medyo ano. Kung ijali mo